Selanjutnya masalah gala. Jadi, kiban hukum ataupun penjelasan syariat mengenai gala yang sesuai. Karena watée taeu di lapangan untuk saat jinoe, mungkin bak thon nyoe geugala dengan harga sekian, hana geupeugah batasan, sehingga melampaui meuthon-thon meuthon, sehingga meuheuék ureuëng po umong han ék geubayeue lé gala. Han ék geubayeue lé péng nyang ka geucok. Nyan kiban syariat memandang lagée nyan, Walid? Seubeutôi jih gala nyan kon bak meukleh utang. Punca bak utang. Kon punca bak gala. Inoe lagée-lagée punca bak gala. Seakan-akan soe-soe nyang na keumampuan, soe na gala blah. Padahai kon. Phon utang. Man gala rahnon gadai, siqatan lidain, untuk jaminan utang beutôi jih. Nyan phon. Tamutang meu atau péng, nyak na peue tamat, kadang maté keuh, atau hana ngon bayeue, nyak jeuet tapeubloe nyan singoh. Tamat lah, beutôi jih surat tamat. Geutanyoe boh minyeuk bak galon, nyoe contoh mantong. Lheueh iboh minyeuk, peutasok dompet ka tinggai rumoh. Na KTP rupanya, tapeuduek KTP keubaroe. Nyan keuh jaminan, lagée salom keuh. Nyoe tanyoe ka tapeumeukleh, sang-sang ka jeuet saboh bisnis, soe na gala umong, sang-sang meunan. Walaupun memang ka keujadian lam masyarakat, tapi lam agama na cit solusi. Meunyoe teukeudi lam akad utang nyan geuakad laju meumanfaatkan barang-barang nyang geugadai, nyan óh lagée nyan riba. Tapi meunyoe hana lam akad, geumutang péng sagai, geupeugah peuduek umong keu gadai, hana geupeugah masalah cok manfaat inan, nyang luwa geumeujanji, riba kon. Tapi, nyang leubeh seulamat, blang nyan tamat surat lé geutanyoe, dak tameu'ue lé geutanyoe, tabayeue sewa keu gobnyan. Bék lagée gampông lôn. Blang-blang ureuëng jih, watée ka tapeugala meunan, tanyoe ka jeuet ureuëng jih, ureuëng jih ka jeuet tanyoe. Blang-blang gobnyan, gobnyan lagée abu ka geujok sewa keu tanyoe. Padahai blang gobnyan. Nyoe adat nyang merugikan sepihak. Pajan ék geubayeue lé utang lagée nyan, ka meutintéh-tintéh leupah, na blang cit nyan tok. Meudeh keudi tajok nyang gobnyan jeuet geupeulah utang. Nyoe uroe seupôt tacok nyang inan. Hati-hati, Imam Malik gara-gara geupeu-utang keu sidroe ureuëng, roh geumeurului yub bak kayée nyang ata gobnyan po. Geumeurului, dudoe teuingat, ka kuyak meurului bak kayée jih, takot geukira lé Allah kucok laba inoe. Geuteubiet lom. Bék tacok laba bak ureuëng nyang ka lheueh tapeu-utang. Pakon? Keunong ngon hadis, "Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa wajhun min wujuhir riba." Setiap meu-utang nyang meukeureuléng keu manfaat, kiban phon meukeureuléng, cit ta-akad laju cok manfaat, nyan riba. Peugah lam kitab I'anah, beuna lam akad. Meunyoe hana lam akad, tasayang keu gob bacut, walaupun hana iwoe lam riba, bék sampai zalim. Dak keu riba ka zalim. Kiban cit tameu'ue laju. Tabi sewa awaknyan, nyang bagaih geulah utang tu. Mudah-mudahan jeuet keu iéleumé, wallahu a'lam.